Malawi Today. Ziko Malawi nonse kwina kulikonse kumene watekere kundimvera audio yangayi ndikuyipanga ndikuziwa owanyasa aziwanyasa ovomerezana nawo ndipo ayivomereza. Chimene ndimafuna kuti ndiyankhulepo apa ndichone kuti Sulaimani ndi ana Malomba ndikuona ngati kuti anthu amene wawa ndi anthu mwa ena amene amampanga push APM kuti akhale akulamulirabe kapena kuti ayimirebe. Koma kuti tinene chilungamo chake chenicheni chonena kuti munthu ukamayankhula zoonadi nthawi zambiri zimakhala zinthu zosakhala bwino kwa anthu ambiri. Ukamayankhula zinthu zabwino nthawi zambiri zimakhala zinthu zokhala zosakhala bwino kwa anthu ambiri. Chifukwa chonena kuti anthu ambiri padakali panopa ndimaona ngati kuti anthu ambiri amakhulupirira zinthu zabodza, ndipo kuti zinthu zawo ziyende ayenera kumagwiritsa ntchito bodza. Chikangobwera chilungamo pamenepopo ndiye kuti munthu amadana naye. Mwachidule ndikupaseni chisazo akuluakulu mukumaona zimene zimachitika boma la MCP, boma la Chakwera. Anthu aja anazolowera zinthu zabodza zachinyengo, ndiye akamabwera anthu ena ake kuzawalangiza anthu aja samagwirizana nawo anthuwo. Ndi chifukwa chake anthu ambiri akumaphedwa mosadziwika bwino. Tatiyeni tiyankhule chonchi. Anthu akamayankhula anthu amene wawa ana Malomba kapenanso Sulaimani. Pepani Sulaimani, ine ndi munthu mmodzi amene ndimakupasani ulemu. Sulaimani malingana ndi ntchito imene mmayigwira makamaka pa nthawi imene mukakhala muli ku parliament, ni munthu wokonda kuyankhula chilungamo. Komano pamene papa inuyo chilungamo sichimose mukuchiona yayi. Tingoyerekeza kunena kuti inuyo Sulaimani, inuyo muli ndi ndalama. Muli ndalama tu inu ana Malomba 5 years imene mwayenda nawo ndi APM ija tikuzowa kuti muli ndalama tu. Ndiye ndikufunseni funso akuluakulu inu anthu awiri inu amene mukubwera pamene pakumaza yankhula kuno kuti ayi atupere wayankhula mwano bwanji kodi sakuyankhula za kuchipani kwake, bwanji azingoyankhula iyayi. Kodi kuchuluka kwa zipani kutuku kutanthauza kwake kuti wina atha kumayankhula za chipani china, wina sonkumayankhula za chipani china. Moti nkuyamba atupere muluzi kuyankhula za chipani cha DPP, kodi achipani cha DPP sanayankhuleko za chipani cha UDF. Ngati mukukumbukira atangopanga apita kumpanga appoint atupere ndi kukhala kuti akukhala nanu limozi kuti muyendera limozi 2020. Kodi mu DPP umumo mulibe anthu amene ankayankhula kumamujeda kapena kumamudya miseche atupere? Sanalipo? Kapena tichite tabwerese, kapena tibwerese maaudio onena kuti inuyo mukumbukira zimene zikachitika 2020 kapena 2019. Moti ena ankasiyanga kale kumapanga kupita kampeni nkumapezeka kuti ntchito yawo imangokhala zuwa lokutuluka mpaka kulowa kumangomudya miseche atupere nkumayenda ziko likumathamanga kampeni yekha. Ena a DPP atanyenyala atasiya nkumamudya miseche atupere. Zimene zimaziwala. Chabwino inuyo ana Malomba kapena inuyo APM muli ndi azigogo wanu kapena muli ndi azibambo anu. Azibambo anu kodi mukhoza kumalola kumapitabe kumunda kumakalima koma ali anthu achikulire kumalola kumakalima inu muli ndalama nkumalola kuti azikalimabe inuyo muli ndalamazi. Ngati mungathe kuzipanga choncho mwina kapena ndi chifukwa chake kukupezeka kuti m'madera mwanumo mpaka lero mudakali mavuto, koma inuyo ndi anthu oti muli ndi maudindo koma m'madera mwanumo muli ndi mavuto. Ndalama zija za uchete za makonstituency zija mumatenga ndalama nkumazigwiritsa ntchito moyo wake umene wawo. Chifukwa simumapereka ulemu kwa anthu azikuluakulu amene mumalamulira amene ali mudera mwanumo. Ndiye ndisapita kumene koko koma nkhani yanga ndiyonena kuti abambo anu inuyo Sulaimani ngati adakali moyo
abambo anu akuyendera ndodo kapena kuti abambo anu olosayendera ndodo koma poyang'ana ndi msinkhu wawo kapena zaka zawo zimene ali nazo poziyang'anira inuyo pozipasa ulemu inuyo a Suleiman mukhoza kwasiya abambo anu inuyo azipita azikadyesa mbuzi kwasiya abambo anu inu azipita kumunda kwasiya abambo anu inu azichapa zovala zawo okha inuyo mudikale mulipompo inuyo a Suleiman mukhoza kumapanga zimene zozo chifukwa chake cha ndrama zomwezi yayi pirekani ulemu kwa munthu wankulu tikamanena kuti munthu wankulu sitimayang'ana kuti kodi ndani azilongo munthu ndi wankulu timayenera timpase ulemu tatiyeni tapase ulemu APM ntchito yawo imene anagwira ija palibe munthu amene angawanyoze anthu inu tonse mumamvesa yayi simumamvesa komanso kuti inuyo anthu inu muli zolinga tifuna tikuwuzeni chochi inu muli zolinga zanu zonene kuti APM angokhala ngati kiyi wokusegulira chiseko akakusegulira chisekochi APM muzawakanke azakhale uko ndiyeso pano muzalowa inuyo kubwera kumazalamulira akuluakulu boma ili mukulifuna kuti muzalowa cholinga choti muzizabwezera zobwezerazo kwabwezera anthu ena si boma lonena kuti tikudikira ifeyo limene tikulifuna ifeyo yayi boma lonena kuti mukazalowa mmene mumu kuti muzambe kulamulira ndiye kuti muzizabwera nkuzapapanga chikuwawo kamene kumalimbana ndi anthu ena ake kumabwezera anthu ena ake ndizokhazi zimene tikukanasi tikufuna tuboma alimo kuti munthu wobwera pamene papa tikufuna kuchokera pamene popo azatibweresere zitukuko sopona anthu ake otipanga zimene zizi si achakwera komanso si APM ayi tikuziwa kuti anthu amene wawo behind kuli anthu ena ake amene akupanga hate azinzawo ndi chifukwa chake akulimbana kunena kuti APM abwera azayima akuluakulu kuzine chilungamo ngali chipweteke ulo chisapweteke chiyenera kumakambidwa APM ndi munthu wankulu tikamati munthu wankulu si mwano icho chilungamo chake mmene zilili si mwano umene palibe mwano wina uliwonse umene angani kuti atupere ayankhula mwano wake uli pamene papa mwano wake uli pati munthu ukumuuza iwe kandi ankolo wako wakula kandi bambo wako wakula kandi chimwene wako ndi wankulu achimwene amayi bambo saizi imene mwafikayi si munthu oti unukhoza kutenga khasu kumakalima iya ikhalani pasi ndikayika aganyu kapena inende amene ndizikalima m'malo mwa inu ndikhalani pasi ndizikafuna chakudya ndizibweresa muzidya ulemu palibe munthu amene angani kuti bwanji inu abambo anu mukualesa kunena kuti asapite kukafuna chakudya akhale pansi muzikafunira inu ndinu wa mwano ndiye mwano wake pamene pa mtundu wanji akuluakulu mtopola zomwezi ankayankhula ena nkuombera m'manja lero zomwezi akuyankhula uyu lero anthu onse kukwiya za mtundu wanji pamene pali chilungamo palibe mumango okamba zinthu zongozisangalasa inuyo a Suleiman inuyo anamalomba inuyo zimene mukuyankhula pasi muta kuyankhula mmene mungayankhulire iye ayikutani APM ayimabe inde ayimebe koma onenawo alipo mawa zikamasa chitika anthu tizabweraso popano kuzayankhula kuti zijatwa tikanena zija ndiziti ndi izi zimene tikanena zija ndi izi chifukwa tikuziwa kunena kuti mukungofuna kuti APM angokulimirani sewo akakulimirani sewo APM yosazadusa musewomo azabwera kandi a Suleimaniwa kandi anamalomba amene amaganiza kunena kuti akhoza kukhala president kapena achisale aja anayankhula aja kunena kuti kungoti wawina APM musazamuyang'ana muzizandiyang'ana ineyo kwayang'ana achisale chentundu anomani chisale chentundu wanje akuluakulu president okuvoteredwa ndi wina nkunena kuti musamuyang'ana ameneyo yang'anani ineyo za mtundu wanje ndiye ayang'anani ineyo ajatu mmene mu DPP mwalipo ampiri anamalomba auche na Suleimani amazimvaso nawonso kuti atakhala president mmene mumukuli auche na achina chaponda amazimva kuti angakhale president mmene mumu koma ndifuna ndikuwuzeni mgulu lanu momwemu mu DPP umumu anayankhula kale zimene wayankhula atuperesi anayankhula kale munayankhulapo chani kapena munawayankhapo chani kapena ndikupaseni chisazo yonena kuti pali video ina yake kapena kandi inali ucheni kadi press briefing kainali chani anchacha amene alipo lero oli mu DPP mo anayankhula mawu ake omwewa inu anamalomba munayankhula kuti chani kapena inuyo a Suleiman munayankhulapo kuti chani munayankhapo kuti chani pangani imene iyi zimene angayankhula anchacha zinaleza bodza
sizinali zabodza akuluakulu zinazi osamango opyatira ndipo pa group bwapapapa pali ena ake amene amangoyankha zinthu zosakuziziwa kumangopanga ma comments zinthu zosakuziziwa akuluakulu ndi chifukwa chake ife tizafa tili osauka mpaka kalekale ifeyo zochita zake zakukhala zimene kumapanga defending zinthu zoti tikuziziwa kuti zinthu izizi ndizolakwika koma kuti still kupanga defend ine ndikuti sindikuti ndikumuyikira kumbuyo Atupele ayi ndikunena kuti Atupereyo koma sana yankulezo nangati ena amene mukubwera pene kumayankhula kuti Atupele akupita ku MCP iya ikuti ineyo ndimakuuza kuti ine ndizadikira mpaka siku limene Atupele azayankhule kunena kuti ndikupita ku MCP pamene popo ndikumene ndizayankhule mawu ndiponso inu noseni pa gulu muzandimva ndikuyankhula chifukwa nkhani yopita ku MCP ineso pano simandisangalatsa ndipo sikundisangalatsa koma ine sindingayankhula china chilichonse panopa ndikungofuna kungoyankhula izizi zimene zikuyenda pa social media zimene mpaka ena achita kukhala ndi nthawi yoyankha zinthu ngati zimene zikukhala ngati kuti Atupele mmene amayankhula ndi woyamba kuyankhula zinthuzi koma tikuti tiku DPP komweko kuti ena amene anayankhula zimene zizi achina nchacha anayankhulapo apa ndi gulu lawo ambirimbiri anayankhula mpaka uchene apanga chipani chawo achina nankhumwa ayankhulapo mawu amene achina Dawusa anayankhulapo mawu amene wawo zosatira zake ankachosedwa mchipani komano Asuleiman munayankhula kuti chani kapena inuyo ana malomba munayankhula kuti chani atayankhula anchacha ndiye adakalipo mpaka lero ku DPP anayankhula mawu amene wawo munayankha kuti chani anchacha amene wawo lero zikupoteka kapena noti inu mwazite kuzitenga kukhala ngati kuti nkhani yayikulu kwambiri chifukwa choti popeza wayankhula ndi Atupele ndale za kumalawi zoveza chisoni kwambiri samafuna munthu kumva chilungamo ayi koma azimva zinthu zobodza zokhazoka tizina mizidwa mpaka kalekale mpaka tizalowe m'manda tikuna mizidwa kalani pamenepo muzina mizidwa chilungamo mukuchiona koma nkutenga chilungamo kuchitenga kuchiponya uko ndikutenga zinthu zoti sizingathandize nkubweresa pamene popo akuluakulu kodi tikufuna chani kodi ife timafuna chani nanena kuti nkhani ya Atupele yonena kunena kuti akupita ku MCP ine pano sindingayankhule panopa sindikuyankhula china chilichonse ndizadikira mpaka umboni ayinu ake azabwere kunena kuti ayi awakulowa kuti koma chifukwa chonena kuti akuyankhula zinthu zina zake zofanana kukhala ngati akupanga opposition kapena kuti zofanana kuti akusosana ndi ena ake pachifukwa chimene chinkwapanga kuti Atupele akupita ku MCP ine sindingayankhe china chilichonse nkhani imeneyo nkhani imene mbule usayankha baba imene mayankhula baba ndizokhuzana malomba ndi ndani ndi awujena ndi Asuleiman kuti yayi so pano mawu atu mukamayankha tayamba ni kwayankha kaye anchacha anayankhula anapanga press briefing ngati maaudio mulibe maaudio alipo ndipo taona pa group pa ena aponya kale mawu amene anayankhula anchachawo ndi ali adakalipo ali kuti koko anthu amene amabweresa ndi chilungamo koma popeza kunena kuti munthu akamabwera ndi chilungamo chimakhala chowawa anthu ena kumanena kuti ayi atukwana atinyozera chifukwa ndi chilungamo ndimene zimakhalira ka siza chilendo izizi chikuyambaso ndi chifukwa chake ife tizangokhala chonchi mpaka kalekale